Reit, croeso i'n trafodaeth ni heddiw sy'n dwyn y teitl Merchaid Syth a Dynion yn Unig. Dyma sgwrs sydd wedi cael ei hwyluso gan Theatr Genedlaethol Cymru mewn partneriaeth hefo Stonewall Cymru fel rhan o'r raglen Maes ar y Maes Eisteddfod Genedlaethol, sy'n cyd-fynd hefyd wrth gwrs am mis hanes pobl LHDTC, neu LGBT. Rwan, yn 1986, dwi'n cofio llwyfaniad drama arloesol y diweddar Sion Eirian, wastad ar y tu fas. Ac ers hynny, da ni wedi cael sawl portread arall o ddynion hoyw mewn dramau Cymraeg. Rhai cadarnhaol, rhai heriol, dramau fel Wynab yn Wynab gan Mike Povey a Llwyth a Tylwyth gan Daf James. Ond lle mae'r portreadau o ferchaid hoyw sy'n siarad Cymraeg? A hunaniaethau eraill o ran cyfeiriadaeth rhywiol. Oes na broblem sylfaenol, neu sefydliadol hyd yn oed, sy'n amddifadu merchaid hoyw ag eraill rhag gweld eu hunan ar lwyfan y Theatr Gymraeg. Ac os ydy hyn yn broblem, beth all y gymuned LHDT ac artistiaid theatr a sefydliadau celfyddydol yng Nghymru i wneud am hynny? Nia Dryhurst ydw i. Dwi'n academydd yn gyfarwyddydd ac hefyd digwydd bod yn ferch hoyw. Ac yn ymuno hefo fi heddiw i drafod y pwnc, mae gynnon ni banel anrhydeddus o gyfarwyddwyr, sgwenwyr a gymarferwyr theatr. Gai groesawu felly yn gyntaf Lowri Morgan. Mae Lowri yn wreiddiol o Gaernarfon ond bellach yn byw yng Nghaerdydd, ar ôl astudio am 2 blynedd ar gwrs gradd BA ac EMA perfformio, gyda Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Mae hi'n actores ac yn awdures sydd yn ceisio gwneud lleisiau cwyr yn flaenllaw yn ei gwaith i gyd. Yn ail, Catrin Edwards. Mae Catrin yn gerddor ac yn gyfarwyddydd theatr a theledu. Oedd hi'n aelod o Theatr Cymru ac yn un o sylfaenwyr Theatr Bara Caws. Yn fwy diweddar, mae Catrin wedi cychwyn cwmni theatr Parama 2 gyda fel Mae Jones, ac wedi sgwennu, cyfansoddi a chynhyrchu sioe gerdd cabaret TikTok, wedi'w seilio ar fywydau lliwgar menywod y ffatrioedd yng nghanol y ganrif diwethaf. Hefyd, Izzy Rabey. Yn wreiddiol o Fachynllath, mae Izzy yn gyfarwyddydd yn hwylusydd theatr gymwysiedig yn rapiwr a chantores. Mae hi'n gyd-gyfarwyddydd cwmni theatr Ran Amok a Dan yr Haul. Ac ar hyn o bryd mae hi'n gweithio fel cyfarwyddydd dan hyfforddiant yn The Royal Court yn Llundain. Ac yn olaf, Bethan Marlow. A Bethan yn dramodydd sy'n byw ar hyn o bryd yn Miami hefo'i gwraig a 2 o blant. Mae hi fwyaf adnabyddus mae'n debyg am ei dramau gair am air neu verbatim fel nyrsys. A chynhyrchiadau cymunedol fel Mold Riot a Queer Christmas. So, croeso cynnas iawn i chi gyd. Diolch. Croeso, ie, diolch i chi am ymuno hefo ni. Bethan, gai gychwyn hefo chdi a gofyn i chdi fel awdur, fel dramodydd, os na ddiffyg portreadaeth o ferchaid hoyw yn y Theatr Gymraeg, ta ni yn fan hyn yn codi nydd cacwn heb bod isio? Oes, y bendant. Mae'r ystadegau'r ffeithiol jyst bio'r paddramau sgynnon ni a faint ohono ni, faint o'r cymeriadau fanna sydd yn ferchaid hoyw, neu faint sydd yn straeon am bod y prif gymeriadau yn ferchaid hoyw, wrth gwrs bod yna broblem. Fel dramodydd hoyw sydd wedi bod yn sgwennu ar 20 mlynedd yn y Gymraeg, yna mae'r cwestiwn yna hefyd yn disgyn hana fi, yndi. Dwi'n meddwl bod na ddiffyg merchaid hoyw yn y byd theatr Cymraeg yng Nghymru. Dwi'n meddwl bod na, mae na eitha dipyn o hynny ni. Ond mae na gwestiwn mawr felly, dwi'n gofyn i'n hun, a ddylia bod ni'n gofyn ydy, wel, pam nad ydy'r straeon yn ar y llwyfan? Ia, pam? Ia, cwestiwn da. Dwi wedi bod ar daith ddiddorol fel sgwennwr dros yr 10 mlynedd dwytha yma,
lle dwi weld yn dod yn agosach ac yn agosach at a fi, fel person, fel bodyn dynol yn hytrach na rhywun sy'n sgwennu, sydd wedi cael bywyd ac yn dod yn agosach at sgwennu amdana fi'n yn agosach at adra. A mae hynna'n ddiddorol, dwi'n meddwl, achos mae yna lot o sgwenwyr yn cychwyn y fanna ac wedyn yn mynd yn bellach o fi wrthyn nhw. So mae hwnna'n neud i fi gwestiynu, gosh, pa mor gyffyrddus o ni fel dramodydd, benywaidd, hoiw, mae'r pethau mae gyd yn dod i fewn. A dwi yn sgwennu drama ar hyn o bryd i National Theatr Wales, lle mae Izzy, actually, yn cyfarwyddo. A mi oedd y drafftia cynta, oedd y prif gymeriad yn hogyn yn ei arddegau. A mi nes i stopio ar un amser a sbio rownd yn mynd, pam di hon ddim yn ferch? Pam di'r cymeriad yma yn ferch? Cyfwy na hynny, pam di'r cymeriad yma ddim yn gymeriad queer, yn ferch queer? A oedd hynna'n deud lot, dwi'n feddwl o'na fi, a'n hyder i, a chyto dwi'n agored iawn, dwi rioed wedi cuddiad pwy ydw i ers i fi ddod allan yn arddegau hwyr. Ond o ran fy llais i fel dramodydd, mae wedi bod yn ddiddorol, dwi'n meddwl lle dwi wedi gorfod mae wedi cymryd amser i fi deimlo bod fi yn gallu ac isio siarad am hynna. Dwi'n meddwl. Ie, mae hynny'n ddiddorol. Catrin, pan oedden ni siarad yn gynharach, mi sonis di ella bod hon yn broblem wleidyddol. Ti'n gwybod, da ni ddim fel merchaid hoiw neu merchaid o gyfeiriadau rhywiol, lleiafrifol, wedi ffeindio'n llais ac ella bod ti'n broblem wleidyddol? Wel, ie, beth o'n i'n, pan o'n i'n siarad yn gynharach gyda ti, dechrau'r wythnos, o'n i just yn, beth o'n i'n teimlo oedd, mewn ffordd, bod ni ddim wedi ffeindio y peth gwleidyddol cryf na. Achos beth ddigwyddodd i Dynion, wrth gwrs oedd AIDS. A dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn game changer yn yr 80au. Yn sydyn reit, o gennych chi dramau yn America fel Angels in America, oedd Tony Kushner, drama, oedd hwnna fwy yn y 90au, dwi'n meddwl. Ond hynny yw, yn sydyn reit, nath Dynion hoiw ddod yn fwy gwleidyddol, achos oedd rhaid i nhw, o'n nhw'n gorfod ymladd yn erbyn rhywbeth mawr iawn. A mewn ffordd, dyw hwnna ddim wedi digwydd i fenywod hoiw. Ti'n gwybod, mae'n dal i fod yn rhywbeth domestig bron, yn dwi? Ti'n gwybod, dwi ddim... Wel, o'n i'n meddwl hyn, achos o'n i'n edrych ar drama Russell T Davies yn ddiweddar It's a Sin, yn dwi? A pwy mor gryf oedd hwnna yn yr 80au, yn sydyn reit, oedd e'n mynd trwy y gymuned hoiw dynion i gyd yn doedd, ti'n gwybod, a goffa cwffio yn erbyn AIDS. A fi'n credu bod hwnna yn rhywbeth mawr iawn yn dweud pan mae rhywbeth mor enfawr yna'n digwydd. Mae bobl yn troi yn wleidyddol a falle bod e ddim wedi cael yr un effaith ar fenywod hoiw, dwi'n meddwl, falle. Mae'n broblem fawr yn dydi, achos da ni'n leiafrif o fewn lleiafrif yn dydym, ac yn ffeindio anodd lleisio fel merchaid heb sôn am ferchaid hoiw. Wel, mae hwnna'n beth arall, dwi'n meddwl. Heb sôn am ferchaid hoiw, ti'n modd lle mae llais menywod yn y theatr. Wy'n gwybod bod yna, a mae Bethan yn sgwennu nawr sy'n grêt, a pethau felly, ond yng Nghymru, mae fel ta merched wedi bod yn hapusach i sgwennu ar gyfer y teledu, enghraifft. Bobl fel Siwan Jones, wy jyst yn sôn am ferched nawr, fenywod nawr. Bobl fel Siwan Jones, Llwyr, Dafydd yn fwy diweddar. Wy ddim yn gwybod os yna broblem sgwennu i'r theatr, mae'n fwy anodd, dwi'n meddwl, mewn lot o ffyrdd, yn dweud. Ti'n meddwl, Tina gyda dy gynulleidfa, beth os nag nhw'n licio fe? Ti'n gwybod, eb sôn am beth os nag nhw'n licio fi, yn dweud. Ti'n meddwl, mae'n fwy o, wydd'n gwybod, mi'n credu bod e'n rhywbeth reit anodd i wneud sgwennu i'r theatr a bod na gyda dy gynulleidfa mewn stafell neu mewn theatr.
Ti'n cytuno Izzy? Ti'n gwybod wyt ti wedi cael y profiad yna nad oes na ddim llwybr o'n yr heidrwydd bod gen ti'r straeon yma sy'n byrlymu efo merchaid hoiw a merchaid y gyfeiriadau rhywiol lleafrifol eraill yn rhan o'r straeon, ond does am llwybr na llwyfan i'r straeon hynny. Be di dy brofiad ti? Dwi'n credu fel, fi'n credu bod patriarchy ffordd really, fel i fi yn peth sy'n yn rhan huge o pam dim y llwybrau yma ar gyfer merched ifanc. Fi hefyd yn credu, mae hyn yn i fi yn triclo mewn i addysg, tymod, sut mae plant a bobl ifanc yn profi'r theatr fyd. Fi'n credu bod mae menywod wastad i gofod brwydro i cael llais nhw wedi glywed, tymod, o wahanol cefndiroedd, nid just hoiw, ond tymod, hefyd menywod traws fyd, menywod o lleafryddiaeth ethnig, tymod, a fi'n credu yng Nghymru, mae da ni gymaint o ansicrwydd o ran beth yw person Cymraeg a beth yw hunaniaeth Cymraeg. Os ydych chi yn deviato o hynny mewn unrhyw ffordd, naill ai, os ydych chi'n menyw hoiw, neu chi ddim just, tymod, o dosbarth canol, neu chi ddim yn wyn, mae yna ansicrwydd yna. A mae hwnna, tymod, yn rhywbeth yn fy ngwaith i, fi'n rili gyda ddiddordeb mewn, tymod, explore really, yw edrych ar sut ni'n gallu ehangu beth yw gwaith creadigol Cymraeg, a sut mae hwnna'n gallu cael ei mynegu, a sut allan ni fuddsoddi mewn bobl ifanc i creu'r newidiadau yna, achos fi'n, fel hwylusydd, fi'n credu'n really ddwfn yn y ffaith mae trwy fuddsoddi mewn pobl ifanc a rhoi'r platfform i nhw gweud, straeon nhw i hunan, dyna sut bydd ni'n datblygu y fath o gwaith ni'n gweld yng Nghymru, a straeon ni'n gweld yng Nghymru. Achos, tymod, mae cael y hyder i fod mas yng Nghymru, a fi'n gweud hynny fel person ath i Ysgol Cymru Cymraeg, ac oedd yr unig person mas, tymod. Mae fe dal yn anodd, tymod. Mae dal pobl yn y sîn Gymraeg yn ansicr o fod mas, tymod. Ni'n lleiafrif o menywod sy'n mas yn y celfyddydau yng Nghymru ac yn agored. Tymod, a fi'n credu mae hwnna dy lot i wneud da sut ni'n gweld hunaniaeth ni'n hunan, a sut ni'n mynegu hynny'n greadigol. Mae hynna'n ddiddorol dydy. Ti'n bod, wrth wraidd y broblem ydy'r ffaith nad ydym ni'n gyffyrddus efo'n hunaniaeth yn hunan yn rhan ohono fo, Lia. Be ti'n feddwl, Lowri? Mi ti yn gynnar iawn yn dy yrfa, yn ifanc. Wedyn wyt ti'n teimlo, be di dy farn di? Wyt ti'n teimlo digon cyffyrddus, digon hyderus yn dy hunaniaeth dy hun ac yn dy lais dy hun fel dramodydd, fel actores i fedru mynegu'r straeon yma sy'n oll bwysig i mynegu? Wel, ges i profiad rili rhyfadd lle pan nes i ddechrau sgwennu, nath o coincidio efo fi'n dod allan. Nath nhw ddechrau ar un pryd, a so nes i dyna oedd y natural step fi bod fi'n mynd i sgwennu amdan be o'n i'n profi, achos o'n i rioed di gweld un byd fel yn y Gymraeg o blaen, oedd yn apelio at rhywun sy'n dod o gefndir Cymraeg sydd yn dod o rwla sydd o reidrwydd yn dangos y cefnogaeth yna yn y cymuned. So oedd o'n really scary pan nes i sylwi bod fi'n dechrau lawr y llwybr yma, ac dwi'n meddwl couple o weithiau o'n i a mae'n hitio fi dal weithiau rwan pan dwi'n meddwl am beth dwi'n neud a sut dwi'n presentio'n hyn yn y diwydiant Theatr Gymraeg. Dwi'n weithiau meddwl, oh my gosh, ydy hyn yn mynd i gael effaith arno fi fel person, ond dwi'n meddwl be dwi wedi dod i ddysgu drost yr cwpl o flynyddoedd lle dwi wedi bod yn actif yn sgwennu, especially yn yr diwydiant yma, bod mae o'n really helpu fi just sgwennu fo a cael pobl eraill yn darllen yng ngwaith ac yn trafod o efo fi ac yn trafod efo pobl eraill a bod y sgwrs yn cychwyn. So dwi just yn meddwl mae o'n really scary ac dwi'n meddwl fydd o'n mynd yn
even fwy scary fel dwi'n mynd trwy gweddill yng ngyrfa. Ond dwi jyst yn meddwl, dwi'n falch bod fi wedi kind of pwsio'n hyn I mewn iddo fo pam nes i'n really meddwl dwi waith am wneud. Lle dwi'n meddwl, ella swn I wedi cymryd cam yn ôl a wedi meddwl, ydw I really eisiau gwneud hyn. Ella swn I wedi bod yn rhy ofn, ac diolch fatha fi o gwbl I just llechu hyn I fewn I unrhyw beth. So, dwi'n quite shocked bod fi wedi wneud o efo beth mor scary hwn, ond dwi'n falch bod fi wedi, cos dwi'n teimlo mae o really wedi helpu fi ffeindio mwy o pwy ydw I, dwi'n meddwl. Yn bwysig dydy. Da ni angen yn David Ewans a Mandelas yn dydan a'n Pankhursts, ond dwi'n yn gwybod os oes da lot yn cwffio I gymryd y platfform yna. A dwi'n mynd yn ôl at beth ydi sti gychwyn Bethan, ti'n gwybod, mae gen I ddordab mawr yn ffaith bod chdi'n dynas yn fam, yn gwbl agorad hoiw, ond eto ddim di ffindio'r llais na, ti'n gwybod? Eto, a just wyndro sa chdi mynd I deud mwy, ystyried mwy pam bod hynny o gen ti rhyw fath o ofn, neu? Mae lot o beth dwi'n ei rwan. Dwi'n meddwl yn cael rhyw don enfys rwan, ond mae'r llwyth am waith I rwan yn queer ac yn pwysleisio ar hynna I gyd. Ond ia, mae hyn yn mynd yn ôl yr fath I wneud efo pryd o si allan. Cyn I fi ddod allan, o'n i'n di meddwl am y peth, nes i'n drwy'n arddega, o'n i'n just yn neud be bynnag o pob arall yn neud, a nes i'n just meddwl am y peth. Tan wedyn oedd o fatha, oh god, ia, a wedyn nes I sylwi, a wedyn, oh gret, wel dyna adio. So dwi'n meddwl bod o'n debyg I hynna, dwi'n mynd teimlo yn sbio nôl o gwbl bod fi wedi mynd, o'n I rili eisiau deud sgwennu'r ddrama yna, ond yn lle nes I sgwennu'r ddrama. Dwi rioed wedi cael unrhyw fath o sensro gen unrhyw un o'n mentoriaid I neu'r bobl dwi wedi gweithio fo. O gwbl. So dwi'n meddwl bod ni'n mynd yn ôl I be oedd Izzy'n deud am fod yn agored. Dyma di'r peth yn fyma. Ac yn mynd yn ôl at bobl ifanc a y peth ydy, yr rheswm, wel, dwi'n meddwl. Y rheswm dwi'n meddwl, mae'r gwaith sy'n gynnon ni yn y byd theatr ar y funud, yn y byd Theatr Gymraeg. Dwi ddim yn meddwl bod o reidrwydd ddim yn ddigon dewr, neu heriol, neu'n arbrofol. Dwi'n meddwl bod y gwaith sy'n cael ei greu ar y funud. Rili yn hynna I gyd, ti'n bod? So dwi'n licio, dwi'n meddwl bod ti'n hawdd I dynnu oddi ar hynna fo, bod ni yn cael rhyw beth hen ffasiwn o feddwl bod Theatr Gymraeg yn hen ac yn stuck yn ei ffordd a hyn I gyd. Y broblam, dwi'n meddwl ydy, mae pwy sydd yn y byd theatr. Da ni gyd yn rhy debyg, ti'n bod? A'r broblem ydy, di o'n ddigon agored, so da ni'n cael y lleisiau eraill. So boed o gyn, ti'n bod, cefndir ethnig, os ydy'n wneud efo gender identity, os ydy'n wneud efo rywioldeb. Mae hynna I gyd yn wneud efo dosbarth. Dyna di'r peth I fi, da ni jyst angen mwy o bobl I fewn yn y byd Theatr Gymraeg sydd yn gallu rhoi persbectif newydd a sy'n gallu rhoi lleisiau newydd a sy'n gallu herio yn ei ffordd I hynna'n. Ond wrth gwrs, fel dwi wastad yn dweud, a dwi'n teimlo tôn gron yn dweud hyn o hyd, mae'n ddigon hawdd I ni istaf yma mewn sgwrs a siarad am hynna, ond y cwestiwn ydy pwy sy'n gyfrifol am wneud yn siŵr bod y bobl yma hefo llwybra I gyrraedd y byd theatr. A tan da ni'n atab y cwestiwn yna, tan da ni'n gwneud rhywbeth am hynny, yna fedra ni wrth gwrs dweud, ti'n bod, wrth gwrs dwi'n gobeithio bod ni 100% a ddim llai yn gallu deud bod yna neb yma yn hiliol, dwi'n meddwl yn y stafell yma, ond yn y byd theatr, dwi'n gobeithio fedra ni absolutely ddeud hynna. Ond tan da ni'n newid pethau ac yn bod yn wrthhiliol ac yn actually rhoid pethau mewn lle I ddod y pobl I fewn, yna da ni yn mynd I deimlo bod yna leisiau'r goll. Wrth gwrs bod ni'n mynd I. Ond mae yna gyfrifoldeb y fanna wedyn I bawb I greu y llwybr yna. Dwi'n siŵr sa'n ni gyd yn cytuno fo hynny, ond mi fedrwn ni wthio dipyn bach ymhellach a dweud bod yna 5 onan ni fan hyn sy'n torri'r mold I ryw radda, ac eto I gyd yr straeon ni'n bodoli, wel, cyn bellad am o di'n gwybod. Dwi'n iawn I ddeud, fedra I ddim meddwl am un drama Gymraeg. Na, ti'n hollol, iawn, ges i'n comisiynu gyn theatr, ges i'n comisiynu gyn Eisteddfod Genedlaethol flwyddyn dwytha I sgwennu monolog o perspektif merch hoiw, achos maen nhw isio creu casgliad o fonologau hoiw, ac oedden nhw methu ffeindio un merch. So na, ti'n hollol iawn I ddeud. Y peth yw, i'n credu bod
be wedys ti ddechrau am bod ti, ni'n gwybod bod y theatr yn llawn dynion hoiw. A dwi ddim, ti'n gwybod, mewn ffordd, tan i David James ddod a gyda llwyth a wedyn tylwyth, o dim lot o stwff dynion yn y theatr yng Nghymru chwaith. Ti'n gwybod, o gen ti wastad y tu fas, drama Sion Eirian, oedd yn gret, mae rai fi weid, a'r ffaith bod wedi defnyddio can trwyna ar y pryd hefyd wastad y tu fas, ti'n gwybod? Ond a wedyn drama Mike Povey, ond eblaw am ni, ti'n gwybod, a ddoi o'n nhw'n eitha tortured, yn dod nhw, ti'n gwybod, wastad ar y tu fas, a ti'n gwybod, tan i llwyth ddigwydd, oedd yn ddathliad, ti'n gwybod, mewn ffordd, oedd, beth wy'n trio gweud yw, dyn nhw ddim cymaint ar y blaen, o dyn nhw, ti'n ddim meddwl, o'n credu mater bach yw dal lan a neud rhywbeth, ti'n gwybod. Ond y peth yw, y syniad na sydd angen, a dwi yn meddwl bod, ti'n gwybod, mewn ffordd, dyn ni ddim eisiau issue theatr nawr, o dyn ni, ti'n gwybod. Be sy'n braf yn bothi rai pethau, fel mae gwedwch Sally Wainwright yn sgwennu yw pan mae cymeriadau hoiw, lesbiaid, positif yn dod mewn iddi stwffi. A o'n gwybod y teledu eto yw na, ond na lle ti'n ffindio'r cymeriadau ar y funed. A mewn ffordd, dyn ni ddim eisiau rhyw issue led o dyn ni, ti'n gwybod? I'n meddwl, mae war y teg i Russell T gyda It's a Sin ma, ti'n gwybod, bod e'n sôn am AIDS a pwy mor ofnadw oedd y cyfnod na. Mae wedi wneud yn llawn hwyl a, wel, fel bydde fal mae'n gweud, make them laugh, make them cry. Ti'n gwybod, na beth yw theatr i fod, yn dyfa, ti'n gwybod? A bydde fe'n wneud drama theatr dda, actually, It's a Sin, neu'r rhannau o'n y beth. Ond i fynd yn ôl i It's a Sin, ac dwi'n meddwl bod o'n amazing, dwi just eisiau dweud rwan, cyn i fi ddeud unrhyw beth amdano. Dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol iawn ar yr cymeriad sydd fwyaf tenag arwynebol ydy Jill, sydd yn ironic, achos gwrth mae'n di selio ar gymeriad iawn, ond cymeriad y merch yn fanno sydd dal lot fwy tenag na'r lleill. Ie, dwi'n mynd i fod yn really controversial a gweud, ond i ddim yn hoffi It's a Sin. Dim achos fi ddim yn meddwl bod yn amser yn hanes really bwysig i ni siarad yn biti. A dim achos o'n i'n credu bod y stori yna ddim yn bwysig. I fi, oedd e jyst y ffordd wedi cael ei fframio yn eitha sentimental a Hollywoodi. A fel ti'n dweud, Catrin, ynglyn â issue-based, a fel gweud wrth bobl siwt i teimlo, a gweud wrth bobl siwt i ymateb i rhywbeth. I fi fel rhywun sy'n theatr, sa'i isio creu stwff sy'n dweud fel, rhaid i ti teimlo hyn nawr, ti'n modd. Ac i fi, ti'n modd, fel wedodd Bethan, o'n i'n really eitha grac ar portread o Jill hefyd, a'r ffaith nath nhw wneud colourblind casting dy Jill, ti'n modd, oedd hi'n fenyw wyn, ond eto, ti'n modd, pryd ti'n neud hwnna, oedd y cymeriad ddim dy unrhyw perthynas gyda ffaith oedd hi'n ddi, ac oedd hi, ac oedd hwnna i fi yn obvious gap o ran kind of y gymeriad a sut oedd hi'n cael ei kind of bortreadu. So, o'n i just eisiau twli spanner in the works fyna. Na, a'n rhyfedd iawn, wrth gwrs, mynd nôl, wel, mewn ffordd, mae It's a Sin o'i gyfnod bron, achos mae'n od bod wedi sgwennu fy nawr, achos mae'n timlo fel rhywbeth o'r 80au, dwi e. A rhyfedd iawn, o'n i jyst yn meddwl am wastad ar y tu fas, a na beth o'n i'n cysau fwyaf am wastad ar y tu fas, oedd cymeriad, oedd un merch yn dy fe, a oedd hi'n gymeriad mor dynau, a o'n i mor falch pan mes i weld llwyth, bod nhw ddim wedi boddran. Bod nhw ddim wedi boddran cael newid yn gwbl, ti'n gwybod? Dwi'n gwybod bod fi ddim wedi sgwennu drama hoiw ferch yn y Gymraeg eto, heblaw am yr un da ni wrthi'n datblygu rwan. Ond ti'n bod, dwi wedi, ers yn gynnar iawn, fod yn ymwybodol a di cadw at bod y nifer y gymeriadau sydd gynno fi bod drost hanner wastad angen bod yn ferchaid. Definitely. Ond o'n i wendro hynna fo chdi, Lowri, achos ella bod ni yn dweud, oia, dosa ddim drama Gymraeg am ferchaid hoiw, ond wyt ti ar ben dy hun o ran dy
don di o sgwenwyr? Ta osa lot o'n chi'n sgwennu am hyn? Dwi heb di cyfarfod neb sydd yn, dwi'n mynd am pawb yn amlwg, ond dwi roi di cyfarfod neb arall sydd just yn teimlo fatha na hwn, this is the fight to fight kind of thing. Ne, dim even yr angen agresif o cwffio, just sort of yr stori sydd angen cael ei ddeud. A dwi'n meddwl cytuno efo beth Catrin ddweud yma amdan bod pethau'n issue-based. Dwi'n yn gwybod, ella mae hyn hefyd yn controversial, ond dwi di laru chdi bach ar clywed straeon am bobl hoiw just yn dod allan. A dwi just fydda, pam ddim just stori efo rhywun sydd just yn digwydd bod yn hoiw, neu'n digwydd bod yn trans, neu non-binary, neu rhywbeth fel yna. Dwi'n teimlo fatha mae'r viewpoint chydig bach yn gul o ran, i fod o mae hwnna'n wbath traumatic, mae pob, gallu bod yn traumatic, mae pob person hoiw yn mynd drwy dda, mae o'n massive change. Dim hwnna di'r unig beth sy'n diffinio ni, ac dwi'n meddwl dylse hynna cael ei adlewyrchu mewn theatr. Mae'n bwysig cynnwys hynna, ond mae'n bwysig dangos bod na gymaint mwy. Mae hyn yn gwneud i meddwl am y gynulleidfa yng Nghymru. Dach chi'n gwybod, dach chi wedi siarad am beidio sgwennu dramau issue-based, beidio creu stereotypes. Pa mor bwysig ydy'r gynulleidfa? Rhaid i hystyried nhw ac ydy'r gynulleidfa Gymraeg yn barod am dramau o'r fath, lle da ni'n rhoi merchaid hoiw, enghraifft, yn halon y narratif? Dwi'n credu ni'n gofyn meddwl ynglyn â beth yw gynulleidfa Cymraeg, a beth dyn ni'n meddwl, beth ni'n creu gwaith, pwy yw'r gynulleidfa yma. I fi, mae fe'n really bwysig bod gynulleidfa Cymraeg yn encompass o pawb sydd yng Nghymru, nid just y Cymru Cymraeg eisteddfodol. A fi'n credu mae lot o ansicrwydd o ran creu gwaith sydd jyst yn mynd i pelio at y gynulleidfaoedd yna. Ac eto, mae da fi parch llwyr am, gymunedau sydd wedi cadw'r iaith i fynd, sydd yn frwydro dros yr iaith a hunaniaeth Cymraeg, ond eto fi'n credu, fel gwedais i o'r blaen, ni'n gofod ehangu y gynulleidfaoedd yna, fel bod y theatr yn mynd i cario ymlaen i bodoli, really. Na, dwi'n cytuno, dwi'n meddwl bod y Cymru Cymraeg yn gyffredinol, pwy sy'n byw yng Nghymru, wrth gwrs bod nhw'n barod, dim byd newydd, maen nhw gyd efo ryw lesbian i gilydd yn byw lawr y lôn. Ti'n bod yn meddwl? Bol neu, bynnag, wrth gwrs bod nhw. Ond dwi'n meddwl bod o'i wneud wedyn efo pwy sy'n dod i'r theatr. Dwi'n sbio nôl am tyfu fyny Gaernarfon ac bod yn fanna'n 90au hwyr i geiniau cynnar. Dyna y lle yn enwedig yn chwarae rygbi. Dyna'r lle dwi wedi cael mwyaf o gymuned o ferchaid hoiw yn y mywyd. Ti'n bod yn meddwl? Wrth gwrs, mae o'n dwi'n meddwl weithiau mae e gyd wedyn i wneud efo pwy ydyn ni'n, mae e gyd i wneud eto cario ymlaen i weithio ar y gynulleidfa ni. Da ni'n tynnu tuag at terfyn mannau ofn, ond dwi'n meddwl bod ni wedi llwyddo i gytuno'r ffaith bod na fwlch, bod angen llenwi'r bwlch yna. Gai jyst gofyn i chi am un sylwad terfynol bob un ohonoch chi, os ydyn ni'n cytuno ar hynny fel dwi'n meddwl bod ni, be di'r ateb? Be di'r un peth fysa'n gwneud gwahaniaeth? Beth sy'n dilenwi'r bwlch na i ni? $1 million cwestiwn. Buddsoddiant mewn bobl ifanc o ran rhoi'r pŵer iddyn nhw creu gwaith newydd, rhoi'r pŵer iddyn nhw i sgwennu gwaith a rhoi gwaith nhw ar lwyfan. A bod na llwybr fel wedodd Bethan yn ddiweddar, yn gynharach o ddod mewn i'r theatr a mynegu hunain, A hefyd bod na, fel gwersi yn ysgolion fyd ynglyn â fel cynrychiolaidd LGBT fyd, trwy'r iaith Gymraeg, fi'n credu bod hwnna hefyd, mewn ffordd really basic, yn really bwysig, yn bersonol. Dyna fi'n credu. Sgwennu'r straeon, Bethan? Mae hynny'n ddechrau da, dydy, yn bendant. A mi ydw i on the case, dwi'n gaddo, on the case. Ond ddim yn y Gymraeg eto. Felly mae hwnna'n rhywbeth i fi gael gair hefo fi fy hun. Ond dwi'n meddwl creu
creu llwybra penodol hefyd. Dwi'n meddwl bod na ddim byd yn bod hefo dweud dyma gyfle i bobl ifanc LGBTQ+ i wneud hyn. Dwi'n meddwl bod mae angen hynny. Neu fel arall, da ni'n mynd, gobeithio, fydda ni'n cael ambell un. Na, gwnewch o am hynny. Mae hwn ar gyfer merchaid a pobl non-binary a merchaid trans. Be am wneud, creu'r cyfleoedd yna fel bod ni yn wneud yn siŵr na'r straeon yna sydd wrth wraidd, ba bynnag stori maen nhw wedyn eisiau dweud. Dwi'n meddwl. Lowri, beth ti'n meddwl? I gloi. Gosh, mae'n gwestiwn anodd i fi ateb, jyst achos dwi'n teimlo achos bod fi'n kind of dechrau ar yng ngyrfa, mae'n anodd, dwi'n eisiau, dwi'n meddwl bod fi'n neud rhyw demands, ond dwi'n meddwl just, dwi'n meddwl bod be oedd Izzy'n dweud, bod cael digon o gyfleoedd yna ac yn eisiau bod ni'n rili buddsoddi mewn pobl ifanc ac hybu nhw i wneud siŵr bod na rhywun sy'n eisiau clywed y stori, dwi'n meddwl. Ac yn enwedig pobl ifanc sydd ddim necessarily'n dod o Gaerdydd, pobl sy'n dod o lefydd mwy gweledol sydd falle ddim yn cael yr un chwarae teg ac yr un exposure. Catrin, i gloi. Wel, wy'n credu bod jyst eisiau i rhywun sgwennu fe. Sorry, Bethan, sorry. Lowri, sorry. Wy'n eisiau rhywun i sgwennu fe. Stori sy'n mynd i dynnu ni gyd mewn, sy'n mynd i wneud ni chwerthin yn ogystal â chrio neu beth bynnag. A wy'n credu bod... A jyst wneud e iddo edrych mor gyffredin, ynddo fe? Ti'n gwybod? A hwyliog, a wy ddim yn gwybod, wy'n defnyddio'r ansoddeiriau anghywir falle, ond wy'n credu wneith rhywun sgwennu yr un sy'n mynd i agor y lliddorau rhyw ddydd, Bethan, Lowri. Lowri, ie. A phawb. Gobeithio'n wir daw hynny reit handi, ac gobeithio hefyd bod y sgwrs yma wedi cychwyn agor y drysau'r posibiliadau yna ffordd o feddwl. Felly, gai ddiolch i chi gyd, Lowri Morgan, Izzy Rabey, Catrin Edwards a Bethan Marlow. Diolch yn fawr iawn i chi amdanio'r sgwrs, a diolch hefyd i Theatr Genedlaethol Cymru am ei hwyluso, a chanobeithio rwan y cawn i'r straeon, a cawn i'r cynnyrchiadau yma. Gallai jyst gweud, mae'n neis iawn i gwrdd â pawb. Fel, mae'n hyfryd.